21-ші кіші районға мұрат етеміз. Мінекей, дөңгелек базар қайнап тұрған жер. Бұл жерде машинға керек не зат сатсаң да, хамде осы ұсталар үшін, келіп кетушілер үшін, жақын жердегі университет үшін қолайлы бағада ауқат пісіріп сататын болсаңыздар, саудасы бетон жерлер есапланады. Мархамат, іспілермелер, хамде үй іздеп, үй хамде бизнес орны іздеп жүргелерге бірден қатып кететін имканият ұсынамыз. 599 миллион қайтамыз, келісеміз. Бар жағдайымен түсін таныстырып өтіп кетеміз. Машинға ақып кетейін деп едім. Келеміз, осындай бар болады. Бұл тарапы кішігірім асхана болады. Адамлар отыратын орын, және адамлар отыратын орын бөлімі мінекей. Светін шырт еткіз жіберсек, мінекей, оппа, көрдіңіздер. Бұл тарапта болса, кішігірім тазалық болуы деп айтылады, және бір кабина. Бұл тарапта осының мені, я, асханасы мінекей осы жерде болады екен, бұны жақсылап ремонтлап ала бересіздер. Бұл тарапына біріктіру имканиятлары бар. Қайерден, қай жерінен біріктірілетін оны? Плакаттың орнынан қапы қоясыз, хамде өзіңіздің үйіңізге өтіп кетесіз. Жақсылап ауқат пісіріп білсеңіздер, қолайлы бағада пісіріп сатуға таяр болсаңыздар, бұл жерде клиент іздеп отыру шарт емес, өздері келеді. Бұл тарапта кафеге үлгермейді адамдар. Василек бар, басқасы бар. Бұл тарапта чемпион бар. Орын тауа алмайды әбеттің уақытында, кешкі уақытлары, айырым уақытлары. Солай екен, имканияттан пайдалансаңыз болады. Кафені, кафе жүргізбеймен десеңіздер, кафе жүргізбеймен десеңіздер, магазин қылсаңыз да болады. Бұл тарапта не бар? Бұл тарапта ProSound Nukus ең зор колонкаларды осы жерден тауысаңыз болады. BYD машиналарыңыз болатын болса, осы жерге келесіз. Қандайдыр машқала шықса, BYD-іңіз жоқ болса, тезірек BYD-ға жеткізсін сіздерді. Соның үшін бір лайк басып жібереміз. Үйге өтеміз. Үйге өтеміз. Кіші котелный болады. Бұл жағы неге өтіп кететін орны кафе тарапке. Бұл жер хол болады. Холдан жоғарыға қарап өтеміз. Не бар екен деген сұрауларға жауап беріп кетеміз. Бұл тарап бекітілген бір бөлімі болады. Топтан гәп былай болады. Типа екі ханалы үй бар десек болады екен артында. Я болмаса, әмме жағын қосып-қосып кафе қылып жіберсеңіз де кете береді. Қосып-қосып жібермесеңіз болмайтын шығар. Егер арзан хамде мазалық қол жетімлі бақада ауқат пісіретін болсаңыз, сізге анық айтаман орынлар жетіспейді. Сізге көп орын керек болады. 599 миллион қайтамыз, келісеміз. Жақсы имканият, жақсы жер. 91 кодымен 427-32-12 номеріне байланысуымыз керек болады. Осы имаратты сатып алған адам iPhone 15 һәм тағы басқа бірнеше сауғаларды ұтып алуы мүмкін. Осы имаратты сатып атырған адам да ұтып алуы мүмкін. Құлласы 30 августқа дейін біздерде акция. Имканияттан пайдаланың. Арендаға алсаңыз, ямаса берсеңіз, үй-жай имаратларды акция қатынасушысына да айлана бересілер. Бізден ұзақласпаң, сізге сондай әр күні азаннан кешке шекен пұл тауып тұратын имаратлармен таныстыруды давам етеміз. Кейінгісінде көріскенше, сау саламат боласыңдар.